Iwe county ya Kisii ikiwa kimanyikana na Kisii County Senate Oversight Mashinani asensemo ya kitutu chache South ni goritkoria baba kumirana asekirenga kyoko chake bene obokoreri bwabo nabo yokonyora amaigero buna barache gwikirania obokoreri nigo batebiru na nigo ekyombe kyo kirache kumirana asomo chyo Kisii ase amatukari bosyo inseyo buraibwo mo senator be county ya Kisii Richard Momwima Onyonga asoko ine kebuna babere kumurekera eyobokorera ase county ya Kisii na koine kyabuna chibesa echo chikorwane na ase serikali nene cyabere chigotumeka asenjire bwenete erokoreta magendero ase county ye wasangerekanire gaiga rero esengencho yo launch oversight team yeito ya kitutu chache South ne ni tutu abera abo moiso ekoere county engima chi sub county chonsi bichi ya launch oversight team ni tutu arenge aba last naende tuwaronchiri na ntwe yeito rero gaiga eo tuwatebire mbiyamo na sengencho musimu wa mumaima korengereria guchaka egente keiga gaiga seito bogetutu naende una tuwasangerekanie gaiga tu NCP twerure naende tuwatebire ngochi gokora tore gazi asobo amo no bwanchani na tokorereke maene erinde erio account yeito imokerere igoro torore enibo yeite yere korurogoro yabake gotumeka senjera erengiya enderia tokonye na indu togendere buna chisemo chinde chiagendereire intu twachire gaiga buna team ya Oversight Kisii County omosike Senator Richard Momonyonka ototomire wonchokana na Kisii County twakavire chi sub county chonsi kianda chia Kisii County lero tole gaiga litukorio moelio kitutu chache South kotebia abantu baito what we are supposed to do as amangana ya Oversight igo twakwanire n'abantu baito ba kitutu chache South chi ward isano twatwalire amazungumzo nga kitogo chokora amangana ya Oversight una twakolire rero chiwikia ngaisa tokurubono ngo chitole kuomera na 20 ekongamane nene ya Oversight team across Kisii County ego chikoerera amangana yobo koleri bwa Kisii County na mangana implementation of the budget go ndaite gwakira ngambu yamono abantu baito bonse coordinators mwarwa chinsemo chonsi cha Kisii County mbu yamono igo lero twakolire ase kitengo kelige tangani ki Oversight ku kiomera etimu ya ward representative across Kisii County